אין די פרשה זעט מען ביי די סדר פון די כלי המשכן ווערט דערמאנט אין דעם פסוק קודם די שלחן און נאכדעם די מנורה. ווייל מען ווייסט דעם שלחן איז מרמז אויף עשירות, פרנסה, די מנורה איז מרמז כנגד התורה. מרמז צו זיין, כדי צו לערנען תורה דארף קודם ס'זאל זיין ישוב הדעת, הרחבת הדעת, ס'זאל זיין עשירות, ס'זאל זיין פרנסה, מ'זאל קענען לערנען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, און אזוי ווי מ'זעט אין פסוק, קודם שמח זבולון בצאתך, נאכדעם קען זיין ויששכר באהליך, אבער קודם דארף זיין פרנסה, אם אין קמח אין תורה. פרעגט אבער די חתם סופר, נאך אלץ שווער ווייל מ'זעט די ארון וואס איז אויך מרמז אויף תורה שטייט נאך פאר די שלחן, טאמער די ערשט דארף זיין די גשמיות, קודם דארף זיין די פרנסה סעט, דעמאלטס פארוואס שטייט די ארון פארדעם? זאגט דער חתם סופר אז די מנורה איז מרמז אויף עיון התורה, פלפול התורה, זיך אריינלייגן, דאס איז טאקע unique און reserved פאר די יששכר'ס, און פאר דעם דארף טאקע זיין ישוב הדעת מען זאל קענען לערנען בעיון פאר דעם. די ארון איז אבער מרמז אויף די daily תורה, די תורה, די פשוט'ע תורה, וואס יעדע איד דארף לערנען יעדן טאג, יום חיינו ואורך ימינו, און ממילא האט די תורה עס געשריבן פריער פאר אלעס צו ווייזן די basic תורה, די לערנען יעדן טאג איז נישט תלוי וויאזוי מען פילט און וועלכע mood מען איז, מען איז יא אין די mood, מען האט יא פרנסה, נישט פרנסה, תורה דארף מען לערנען יעדן טאג no matter what. מען וועט קענען וועט מען לערנען בעיון, so וואס איז די לימיט פון דעם? דף היומי יעדן טאג! Thank you for listening on that note, have a wonderful day.